Жалағаш ауданында халықаралық әйелдер күніне арналған салтанатты шара өтті. Әлемді тербеткен ана атты мерекелік кеште еңбектің қазанында қайнап жүрген бірқатар қыз келіншек пен көпбалалы аналарға құрмет көрсетілді. Салтанатты шарада отбасымен қызметті қатар алып, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып жүрген қыз-келіншектер облыс аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Кеште аудан әкімінің міндетін атқарушы Арнұр Нұрмағанбетов, әзиз аналар мен нәзік жандарды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтап, игі лебізін жеткізді. Жергілікті өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашып, аруларға қуаныш сыйлады.